Mazal ur d-uɣalen ara, u daɣen c'est impossible ad ikunsentri un joueur akka s tmes akka am tihina di lestad, twalam ddexxan. C'est impossible. Voilà. Ma yella wabɛaḍ yellan deg unnar n Rades, ma yezmer ad aɣ-id-yessiwel. Ur neẓri ara ma yella wabɛaḍ yellan deg unnar n Rades, ma yella wi yellan dinna deg unnar n Rades, ad aɣ-id-yessiwel, ma tessnem abɛaḍ neɣ ad s-tessiwlem, ad aɣ-id-yessiwel, mada bina bac ad nẓer qu'est-ce qui se passe. Atan apparemment teḥbes tmes-nni, apparemment teḥbes tmes. Aha, teqqel, teqqel, mazal, mazal tekker, mazal tekker. Surfet-iyi kan. Mazal tekker. Mazal tekker. Ad kan wen-tt-id-sɛeddiɣ. C'est incroyable, hein. C'est incroyable. Tunes tella, c'est un exemple quand même, voilà. Twalam. Tettwalim amek il y a un regroupement de personnes dinna. Bien sûr, bac ad ssensen times. Times-nni meqqret, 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 vraiment meqqret. Ad iqil Rebbi kan, ddexxan, ddexxan yuli-d mačči d kra. Ddexxan yuli-d mačči d kra. Twalam, aql-aɣ en direct, tettwalim amek. C'est vraiment inquiétant. Dinna, wi d-iketben, c'est les supporters de la JSK qui font, ixedmen aya.